bagenzi ba Ndundi TV nkuko mubizi namaniga kugira ngo ndabahe tumwe mutugezweho. Iyi ni Ndundi TV aho twashitse kuri Zanzi kimwe mu kibanza giteye igomwe, kimwe mu kibanza kiryoshe hasanzwe havugiriza akaziki Peace and Love Band isanzwe havugiriza ku munsi wa kane nibaza nimba nibesha, ariko kandi nkuko muri kumurabona imbere yanje ndi kumwe na Vichou Love mukali wa show. Ndakuramutse bro. Yambu cyane. Umeze neza? Tumeze neza cyane kabisa. Yap. Kali wa live no musi turonge turahura nyuma y'igihe kirekire. Mukali wa live music East Africa, Mr. Gucci man, you know. Yemze kubura cyane ariko ukacyuza mu gikorwa nka kino Numve. Nikiye n'ikintu wari ubitse kugira ngo abarundi baze kukubona muri iheshusho. Twama tugomba gukora bishasha. Iyo ubonye umuntu anumye soko bari kijuju canke abayabuzi ivyo avuga, ariko abagomba kuvuga ku mwanya hageze. Manake nimba warabonye naranumye nabanje kuyitangura kugira ngo nze gusimba imanga yari imbere. Donc nico gituma mubona ibikorwa biba bimeze neza cyane mu gihe umuntu aba yitonze, kuko bavuga mu Kirundi ngo uwitonze amira ibinoze. Yes. Bisho hari ukuntu turiko dukorera muri kwa kwitonda kugira ngo tumire ibinoze, ariko ku rundi ruhande East Africa mukali wa live East Africa muga turiko tubabona abandi baririmbye ariko baraza neza batarinda ngo barinde gusubira inyuma, ariko mu rundi tubona gusubira inyuma kenshi. Kwereke gusubira inyuma kenshi. Uragaba wa mugabo ivyo bintu uvuze ntibigukoreko kuko niwumve ngo narasubiye inyuma ngo nzoguma nsubira inyuma imizi yose. Nabo ariko baraturaba bumve yuko Vichou nagiye gusubira inyuma na gato, ahubwo bagiye kuruhishwa n'ibikorwa. Ni vyinshi cyane nkunze kubibwira abantu muga ntibabizi, ariko rero ubu 2021 iraje vuba cyane. Nibaza ko kuri Vichou pour le moment niyo ndirimbo ya nyuma isozereye umwaka, ariko 2021 ndazi yuko ibikorwa birahari kandi vyinshi cyane. Nibaza yuko abantu batazogira ikibazo na kimwe kuri Vichou kuko ibikorwa bihari vyo ndabizi ko ari vyinshi. Ati ibikorwa bihari ni vyinshi. Imbere yuko ninjira ku kabazo ka video ngene nayibonye nivyo nagenda bona ni ibikorwa ari vyinshi. Twarabonye amakolabo yagiye aravugwa ariko arategurwa, Vichou yarajabutse aragaruka. Mbega amakolabo tuyitege ryari abarundi ntituriko turabacereza no munsi mu gihe bifuza kolabo bazi amakari ya Vichou ari wenyene bakeneye kolabo. Nibaza yuko kolabo burya nuko abantu benshi batabizi kolabo zitwara uburyo bwinshi kandi uburyo nticyabaye ikibazo, ariko habaye ikibazo cyuko iyi corona yarishe ibintu byinshi. Nibaza ko hari indirimbo yaheruka gusohoka yajewe n'umukongomani itaronse video kubera ikibazo cya corona, yari maze umwaka wose. Ariko nibaza ko vuba 2021 niwo mwaka uje nkihinduka canke uje guhindura ibintu byose. Nibaza ko vuba cyane muzobibona. Abarundi nituriko turabacereza, ahubwo tugomba kubazanira ibintu bimeze neza cyane. Yes. Jemeje kubona video ya Numve nagerageje kuraba Vichou Love namubonye mw'ishusho nta rinda mumenyereyemwo canke abarundi bose baza kuriko bariko barakurikirana kano ga trailer canke kano gapande kariko karaca muri no video barabona yuko atari Vichou ndi bari bamenyereye gukora ko cyane ujya mukobwa nkuko yavuze ati nyegera cyane kandi unsome hose hashoboka. Nta kintu biza kwishacha kuri holasho ya Vichou uno munsi. Erega iyo uri kurakora akazi gakunda niko bigomba kugenda. Nibaza ko atawuza gushavura canke nta kintu kimwe biza kuyica. Par contre ahubwo biza kuzana icuka ciza kuko je nkora akazi uko ndakumva. Mu gihe hoba hari ikintu gituma akazi kanje katagenda neza, sinibaza yuko iyo relation nimba yoza gupfa kubera ko ndiko ndakora akazi, iyo relation ntayo haba kandi ntayizokwigira ihaba kuko mu gihe akazi ko kwicwa akazi ko relation yo kwicwa n'akazi kubera ko ndiko nkora akazi neza. Nibaza ko iyo relation par contre ahubwo yotuma ihava. Yes. Vichou gukora ko Blina cyane akakwegera cyane nyene kwa kundi nyene biririmba uravuze ati jewe ku bwanje nta kibazo, ahubwo nimba relation yo havifa kubera ivyo relation yotuma ihava. Uno munsi biza gufasha iki mu gihe tutari tubimenyere muri video z'u Burundi kwegerana kujya kwirekura kujya biza gufasha iki umuziki? Erega indirimbo yitwa Numve wa mugabo, indirimbo yitwa Numve uvuze kumva hariho kuguta donc nyegeragene numve bijya abantu bavuze ko ari ivyo canke yesa ugomba gukora ikintu ico biza kuzana no kuvuga ko nimba navuze nti ingo natwe twumve sivyo yagomba kunyegera nyene tukumva ko bimwe batubwiye ari ivyo kuko urumva hariho naguma mbarigwa urumva narabariwe nawe yarumva ucishirizeho gato naguma mbarigwa iyo utavye n'umudemuka kamata kiuno ni noma nawe akavuga ati naguma numva iyo utavye n'umutipe ugafata mu kiuno ni noma. Nca ndavuga ni rero mfata numve nyene twumve ko bijya bavuga ari ivyo siko
no kuvuga ko ico biza kuzana rero biza kwerekana ko bimwe twaririmbye. Urabona kenshi abajournaliste mutigirishije namwe murakunze kutubaza ibibazo, hari ivyo tuba twavuze mu ndirimbo tutaba tuyo turerekana, mugabe Numve ije kwerekana ko ivyo twaririmbye bigomba kuba vyo nyene, ingo Numve agomba kunyegera. Numva ko ico biza kwerekana ni ukwerekana ko ivyo turirimba tugomba kubiviva. Yes, kubwa Vichou itandukaniro rya video ya Numve n'ayandi ma video yaramaze gusohoka canke ariko arasohoka no munsi n'ijya nibaza ko ubu muriko murabona ko turaviva ivyo twaririmbye, no donc ivyo twaririmbye turabibamwo, biraboneka. Ari naco cyatangaje abantu benshi, nawe wenyene urimwo, kuko umbaza ngo kumwegera cyane. Turi mu kazi wa mugabo we, turi mu kazi, kandi nibaza ko nta nico biza kwica kwa Blina, nta nico biza kwica iwanje, kiretse cyo vyokongereza. Kuri stage na mukanyogiye kubivuga uri kuravugisha amenyesha makuru, washimiye cyane Eddie de Londres, ariko kandi uravuga ati iyo atabawe video yanje ntaco ntiyari kuboneka ino video isakuna. Mbega nimba itari kuboneka kubera ko Eddie de Londres adahari, management yari kikora iki? Management burya abantu benshi barazi management rega amafaranga. Oya, tuze turatandukanya ibintu. Management amafaranga, hariho management hakaba na sponsor, biratandukanye. Management urumva barapanga karere imitwe yari bagakubita hirya no hino barondera abo bantu baba sponsor. Navuga ko rero management yarondeye Eddie nk'umusponsor, hama management yitwa management kuko niyo ikubita imitwe hirya no hino bibaza ati mbega umuririmbyi wacu agomba kubaho gute, agomba gukora umuziki umeze gute, agomba donc gushika hehe. Donc management niyo ibona ishusho rya Vichou imbere, bagaca barondera rero Eddie de Londres. Niwe ujya wumvise nashimiye kuko mu gihe management yamuteye akamo yaravyumvise kandi arabikora, nkuko mwabonye video ari nziza. Ndahamya canke ubutumwa novuga nti Eddie de Londres kabisa yarakoze ikintu gikomeye cyane, kandi n'ubu ahari ndamukengurukira n'Imana, kandi muhezagire imuduhezagirire kandi imumere kuramba, kuko ndazi ko ivyo ivyiza biri imbere. Ivyiza biri imbere. Wavuze ati management ziriko zirakora, ariko kandi aba sponsors nibaze bashiremwe uburyo cyane kugira ngo natwe tukore ama video mpuzamakungu, tuje mu mahiganwa mpuzamakungu, tuzane amafaranga ngaha, tuzane amawadi ngaha, twerekana ibendera ry'u Burundi ngaha. Nakaka muco utera abagwiza tunga bafise amafaranga no munsi batariko barinvestisa mu muziki. Urakoze cyane, kibazo ciza cyane, kandi ndagushimiye gose kuko nibaza ko nanabivuze kare. No kuvuga umuziki w'u Burundi upfira hehe? Upfira kuvyukura abaririmbyi barakora, ariko duvize ikibazo cy'aba bantu bacu baviza amafaranga, babagwiza tunga bacu ntibarumva ko bo kwinvestisa mu baririmbyi. Ariko kandi iryo kosa ndanarigarukana no ku baririmbyi, kuko natwe hari gihe canke hari ishusho tutariko turereka aba bagwiza tunga ngo badushiremo amafaranga. Niyo twitwara neza bizofasha aba bagwiza tunga kudushiramo amafaranga, ariko ndasaba abagwiza tunga bumve neza yuko mu gihe boshira amafaranga mu muririmbyi bashobora kuyagarukana vuba cyane, kuko uyumvire akarorero koroshe nk'ubu Eddie de Londres nimba yafashe miliyoni 8 agashira muri Vichou, iyi video ntawe uzizoshika. Nk'ubu bompamagara mu gihugu runaka nkaza kuzana $50,000, wumva Eddie za miliyoni 8 ziwa daca zironka, nkaronka n'inyungu, kandi nkaronka n'ayandi mafaranga yo gukora iyindi video nziza do plus, kubera vyaciye kuri. Ariko Vichou ntagucire mu ijambo, uvuze ati nimba ndose $50,000 Eddie de Londres za witi ziwe canke kuzirenza araza kuronka aya mafaranga. Mbega mwebwe muronse ivyamwa kubera za video muwa mwarihiwe muragaruka mukibuka gushima? Ugomba kwibuka nyene gushima, kuko utibutse gushima ho naco wowe uri kurakora, ari naco gituma izina rya Eddie de Londres riguma rigaruka. Kuko jewe ubwanje avant yuko video isohoka narayiravye, muganje navuga ni ubu buryo urabona ko kandi ni video itandukanye na video zose Vichou amaze gukora. Urabona ko ari video iri mu buryo bwinshi kandi ivise kala yisangije. Ubwo buryo rero wumva canke izo nguvu nyinshi, uretse the fighter nka management yanje, inguvu nyinshi rero zavuye kwa Eddie de Londres. Wumva muribuka gushima, je ndavyibuka gose, kuko utibutse gushima ho no kuvuga ko utibutse gushima nuzokwibuka, kandi no kuja kurondera, kandi umuntu akubwira ati umuntu ubwire ati investisa muri jewe nzozana ivyamwa vyinshi. Yes, nimba atari banga akabazo ka nyuma, video yatwaye amafaranga angana gute? Murakunze kubibaza, ariko nawe iki kibazo dutera intege abandi n'abadirectors bariko barakora nabo nyene bagira ishaka bakore cyane. Iki kibazo nifuza ko nawe
mu mwanya uza guheraheza ikiganiro video uze kuyereka abantu hamubabaze umwe uti uravye video ugerageje kuraba yoba yatwaye uburyo bungana iki ubishire muri commentaire abantu bakomante uze kuraba mugabo ndazi ko niri munsi y'imiliyoni 4 niri munsi y'imiliyoni yuko link ni yasohoka ino video muri description za Ndundi TV nkuko dukunda kubikora link yayo iraza kuri muri description no tuimaje tumwe nibaza yuko nkuko turuko turaca muri video baraza gukora comment kugira ngo batubwire uko byifashe. Vichou love ndagushimira cyane ndanagutera intege ndakwifurize gukora cyane nkuko nabivuze na kare ahubwo namwe aba journalist biciye kuri wewe wo mu Ndundi twatanguye kuvugana nibaza ko icambere nokora simwe bwe mwonshimira ahubwo nije ngomba kubanza kubashimira nkuko nabivuze kare sinari niteze ko mushaka kuza mungana gutya ariko biciye mu Ndundi TV reka ndabivuge ndabashimire cyane nshimira umujournaliste wese ahari uwashoboye gushika numva kabisa ntoronka amajambo yo kubashimira ahubwo n'abatashoboye gushika nabo nyene ndabashimire kuko ataba journalist umuririmbyi ntashobora kwishikana mvuga nti big up muriko murerekana ishusho y'umuziki w'u Burundi ko ugomba gushika kuyindi ntambwe ndabashimiye cyane kabisa kuva ku mwunga gushika ku mugezi Imana batiza amagana n'amafaranga byose nibyo namanda bipfuriza ariko kandi dutangura umwaka mushasha neza mu mahoro twizere yuko azaba ari umwaka uryoshye cyane ni Ndundi TV bandanya mugumana natwe.